the Andaman coast on Thailand's side of the peninsula, Malaysia's Penang and Thailand's Phuket are the two islands that are most frequently compared, and it's not only their geographical features that have given rise to their status as sister cities. The two have been bound by common threads, stretching back into the distant past over many historical eras. In the mid to late 18th century, Captain Francis Light, who was a British explorer, became one of the key figures to influence the composition of this binding tale of two cities. He first settled in Phuket for about 10 years on a mission to conduct trade, but due to the Burmese invasion, Captain Light then decided to leave for Penang, where he proposed the idea of a British settlement. This is considered to be the period in which the British began to impose colonial rule upon Penang. Penang and Phuket, the two sisters of the Andaman Sea. A century after Captain Francis Light settled in Penang, another person's accomplishments helped to establish the interconnection between the two cities once again. Angyi rebels during the Fifth Reign caused the capital's ruling elite to become concerned for the well-being of the people of Phuket. Preah Vichit Songkhram, the governor at the time, had met with his decline. The vision was to build Phuket into a city on an equal level of development to Penang, which was a zone under British rule. From there emerged the requirement for Phuket's governor to not only fulfill the corruption-free profile, but to also be skilled in governance and trade. Finally, Preah Rasada Nupradit Mahid Sarapakdi, the founding ancestor of the House of Na Renong and son of the governor of Renong, was appointed governor of Phuket. 11 ปีที่ท่านดูแลภูเก็ตเนี่ยท่านได้นำความเจริญมาสู่ภูเก็ตหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขสร้างโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นด้านการออกแบบผังเมืองการสร้างเมืองภูเก็ตให้คล้ายๆเมืองปีนังการตัดกริดระบบผังเมืองระบบถนนนะฮะการสร้างบ้านแล้วก็มีหงอกากีอะไรเงี้ยต่างๆการสร้างเขารังนะเขารังเรียนแบบปีนังฮิลนะฮะแล้วก็การสร้างสะพานหินเรียนแบบเกอร์ดี้ไดฟ์ที่ปีนังนะครับก็เป็นท่าเรือนะครับแล้วก็สร้างสวนสาธารณะสิ่งสำคัญก็คือท่านได้มีการเจรจากับทางข้าหาบดีทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจีนเนี่ยนะครับซึ่งตอนนั้นยอมรับว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยยังสู้ปีนังไม่ได้เราก็ยังต้องส่งแร่ไปถลุงที่ปีนังอยู่แต่ว่าท่านก็เจรจาให้เกิดการค้าทางเรือนะครับมีเรือ SS มาตั้งเรือขนาดใหญ่กอนไฟขนาดใหญ่เข้ามาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการไปมาหาสู่ระหว่างภูเก็ตปีนังก็เริ่มที่จะคึกคักมากขึ้น The Straits Steamship มาตั้งนี้นำความเจริญความศรีวิไลของโลกภายนอกโลกตะวันตกมาสู่ภูเก็ตค่ะเราซื้อทุกอย่างที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยจากปีนังค่ะเรือ SS มาตั้งรวมทั้งเรือลำเล็กลงไปอีกหน่อยเนี่ยรู้สึกถูกใจกับเรื่องนี้มากว่าเรามีแคนดี้ดีๆมาจากอังกฤษนะคะเราอยากได้อะไรอะลูกแต่งงานเราอยากได้ชุดเจ้าสาวสวยๆใช่ไหมโอ้ง่ายมากส่งคนไปซื้อแคตตาล็อกมาแล้วก็คุณย่าคุณป้าก็มาช่วยกันคิดว่าฉันเลือกชุดนี้นะแล้วก็ส่งผู้ชายคนนี้แหละกลับไปปีนังแล้วก็ไปซื้อผ้ามา Preah Ratsada's administrative reach went beyond the zone of Phuket. Under his management, practices were put in place to strictly maintain standards of hygiene,
starting with the Gaw Kaw P border controls. Ajahn Prani tells us about the control measures which applied to gold seekers who arrived on these shores. They had to anchor their ships at Gaw Kaw P and change their clothes. The old clothes that they wore upon arrival had to be thrown in the fire. They would then put on new clothes brought to them from the town by their employers. Preah Ratsada was well loved and respected not only in southern Thailand but also in Penang, where he was referred to as Kaw Sim B, a name which continues to be well known among the people of Penang. This you can show this newspaper about the Kaw family called Naranong because they all became the governor in the southern provinces of Thailand. So Kaw Su Jiang is the father, came from China. He came to Penang first. He was a farmer, but later he brought his children to southern Thailand. Yeah, and even though Kaw Sim B, the last son, was born in Thailand, but when he was young, he was sent to Penang to study. And also he has his home in Penang. Yeah. Clement Liang is a folk historian who is serving as our guide. He takes us around the Esplanade, which is a beautiful waterfront location in the heart of Penang. It's here that the accomplishments of the Na Renong clan are exhibited on a signboard in the middle of the Meda Renong. The Malay name translates into Thai as the Field of Renong. The signboard serves as a recognition in gratitude for the donation of land, which came to serve as a much-needed space for exercise and recreation for the Asian community. The building of this space took place during a time when Westerners were building sports clubs and other places for their own exclusive use, while discriminating against the locals. The many accomplishments of the Na Renong clan contributed significantly to Kaw Sim B's well-loved status. But Kaw Sim B's life was tragically cut short when he was assassinated in Gantang district of Trang province in 1913. The mortally wounded Preah Ratsada was delivered to a hospital in Penang. After a short period of revival efforts, he passed away at the age of 56. A very big funeral in Penang, but they also brought his coffin back to Ranong to bury it there. So today you go to Ranong, they have a family graveyard, very big. It's given by the king. Yeah, it was like, that's why, you know, so this link with Penang and southern Thailand, until now we still very, how to say, we very treasure it. Yes, our link is very strong. Preah Ratsada served as a thread interconnecting the two sister islands of the Andaman coast. Tin mining was another important operation which caused the people of Phuket and Penang to come together as an interdependent working collective. Tin was once a highly valuable world resource. Montri Hongyok, or Go Tad, is the eldest grandson of Luang Anupat Phuketkan. He's among the latest generation of administrators of Phuket's Jiao Pha mine. He tells us all about the tin mining operations during that period in history. ที่เป็นแหล่งจริงๆที่มาทำรายได้ให้กับประเทศชาติตั้งแต่รัชกาลที่4ที่5ดั้งเดิมมาโดยที่ว่าส่วนมากเนี่ยชาวบ้านทั่วไปที่เป็นคนไทยเนี่ยเขาจะหาแหล่งแร่เนี่ยจากต้นน้ำลำธารที่มีน้ำไหลแล้วก็พาพวกแร่ที่อยู่ผิวดินลงมาแล้วชาวบ้านถึงไปขุดเหมืองมันมี3ชนิดบนดินนะไม่นับเรือขุดฮะมีเหมืองรูเหมืองแร่นคือทำเป็นรางเล็กๆอย่างเงี้ยก็ประมาณนัก 4-5 ฟุตเนี่ยแล้วก็ไปขุดหน้าดินเอาแร่มาแล้วก็ไว้บนรางแล้วเอาเครื่องเล็กๆปั่นน้ำมาขึ้นมาให้มาล้างดินล้างทรายเพื่อให้แร่ตกตะกอนบนรางความยาวก็ประมาณนี้แกทำแล้วก็บอกรวยช้าเลยแกคิดขึ้นมา
ไปมาเลไปอีโปที่อีโปไปดูตรงนั้นก็มีคนจีนด้วยแกไปดูวิธีการอ๋อเขาใช้เครื่องจักรใหญ่ๆมาดูดน้ำแล้วเอาน้ำเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เข้ากระบอกฉีดแล้วมาฉีดหน้าดินไม่ใช่ไปตักดินแล้วมาล้างบนรางโอ้ยคุณปู่ร่ำรวยขึ้นมาตั้งตัวได้ก็เพราะดีบุกครับเพราะดีบุกเนี่ยทำให้ท่านสามารถสร้างหลักเป็นอาชีพหลักของตระกูลจนถึงรุ่นผมและถึงรุ่นลูกอยู่ตอนนี้ก็มาจากดีบุกท่านได้รับการขนานนามจากพวกทำเหมืองดีบุกด้วยกันว่าเป็นภาษาจีนนะเสียบี้อ๋องเสียบี้แปลว่าแร่ดีบุกอ๋องแปลว่าราชาถ้าแปลเป็นภาษาไทยว่าราชาแร่ดีบุกของจังหวัดภูเก็ตของภาคใต้ทั้งหมด The Jalfa mine has almost completely changed from the way it once was. The entire plot of land has now adopted different functions. Tin is no longer among the most essential minerals on the ranks of world demand. All that is left of the old days appears to be the factory itself. ครับข้างในนี่ก็เป็นโรงงานนะครับตัวโรงงานนี่จะแยกเป็น2 ส่วนใหญ่ส่วนแรกที่เราเห็นอยู่เนี่ยแล้วก็มีเครื่องจักรใหญ่ๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเครื่องปั่นไฟหรือว่าเจเนเรเตอร์ที่ทางหลวงอนุภาสท่านได้ไปซื้อมาจากสิงคโปร์แต่เดิมนี่เป็นเครื่องปั่นไฟของเรือดำน้ำนะครับก็ของฝรั่งนะครับแล้วก็ท่านก็ให้ยกโดยทางเรือเนี่ยนะครับเข้ามาติดตั้งอยู่ที่นี่จริงแล้วจะมีเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่อยู่2 เครื่องนะครับอีกเครื่องขายไปแล้วนะฮะแล้วก็ด้านโน้นเนี่ยจะเป็นส่วนที่สร้างวัสดุอุปกรณ์สำหรับในการทำเหมืองทุกอย่างเขาต้องพึ่งตัวเองหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับเป็นตัวเครื่องสูบน้ำอุปกรณ์สำหรับรถยนต์ต่างท่านเคยได้ยินคำว่าเหมืองสร้างเมืองไหมคะภูเก็ตเนี่ยก็คือเป็นเช่นนั้นค่ะเหมืองทั้งหลายในจังหวัดภูเก็ตคือการสร้างเมืองที่มีคุณภาพสูงเช่นทุกวันนี้นี่คือคุณสมบัติพิเศษที่ทรัพย์ในดินสินในน้ำของภูเก็ตเนี่ยอวยชัยให้กับคนท้องถิ่นค่ะ Once Phuket managed to extract increasing quantities of raw materials from the earth, the mineral resources were then delivered to Penang, which was home to the world's finest smelting technology at that point in history. Here, the place is called Penang Times Square, but before 1998, it was our Eastern Tin Smelting Company. It is the world's biggest tin smelting. So the tin ore from southern Thailand, like Phuket, Trang, or these places, and also Malaysia and Indonesia, they brought all the tin mine core here and brought it here, and then they have like a furnace, very hot furnace, to melt all this tin ore and make it into a pure tin ingot. Yeah, we call escoit, the best quality in the world. Penang is the biggest exporter of a tin ingot in the world. Apart from its status as the world's biggest exporter, Clement tells us that Penang's importance was so great that it came to dictate the world's middle price range for tin during that historical era. Evidence remains of the smelting factory depicted in the memorial photography. In the surrounding areas, some streets continued to remind the people of Penang of Thai occupancy during that period of tin mining operations. Here you can see the roadside Jalan Trang means Thanon Trang. Why Trang? Trang is a province in Thailand produced a lot of tin. Yeah. So that those days, all these tin miners, they also came to Penang because they're doing business in tin. So some of them stay here. They own some properties here. So because so many of them came, so finally we call this street Trang Road. Okay. In the past, yeah. Thai people. Yeah. Of course, these are the Chinese Tao Ke. Okay. How
how about today? Is there any Thai people here? No, nothing. There are some, they open Thai restaurant there here. Apart from Trang Road, which stretches towards the smelting factory, there is also a small road called Dong Ga Road, situated at the neighboring intersection. The name may not sound familiar to Thai ears, but Dong Ga is in fact the name of a large family holding of tin mining operations in Phuket. Their trade influence reached a level of importance that expanded to Penang. And here in this area, we find rows of shophouses. Clement tells us that these were the properties of Thai business owners of the historic past. Here you can see many old, we call shop houses. Of course, in Thailand, you call it Chino-Portuguese poncho. So here, the same thing you can find in Phuket. The same style, yeah? So we have Portuguese, Chinese influence, and European influence. So we know that last time also some of the rich Chinese merchants from Thailand, they bought this or stayed this property. So it was influenced by the southern Thailand side. Yeah. Penang is the place to invest property. It's a British colony, so it's a very good investment. The price of houses go up all the time. Yeah, it was guaranteed by the British government. You're very, very safe. You're not like a war and then your house gone. So for 200 years, Penang is what we call a safe haven for investors. Yeah. So the rich people from Thailand, from Indonesia, or other parts of Malaysia, they like to buy their property in Penang. During the early stages, Thailand didn't have smelting factories, but after the war ended, smelting factories were finally set up within Thailand's borders. Dr. Bancha Pongpanit is the grandson of Kun Bawan Ratanalak, an important tin mine owner of Nakhon Si Thammarat. He tells us that when the factory was set up in Phuket, the tin extracted from the family's mines was also delivered here for smelting. จริงๆแล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะฮะจริงๆดีบุกเนี่ยเป็นยุทธสัมภาระสำคัญแล้วเปลี่ยนโลกครั้งใหญ่ในยุคสงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่าการรบเนี่ยถามว่าอะไรสำคัญที่สุดบางคนนึกว่าอาวุธสำคัญแต่จริงๆแล้วนี่กำลังพลสมัยก่อนมันใช้กำลังพลใช่ไหมครับอาวุธที่ทันสมัยก็โอเคแหละแต่มันต้องใช้กำลังพลนี่สิ่งที่ตามกับกำลังพลเนี่ยก็คือเสบียงฮะปรากฏว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเกิดการพบว่าเหล็กถ้าเคลือบด้วยดีบุกจะทำให้กลายเป็นภาชนะชั้นยอดที่เก็บอาหารได้อายุยืนเพราะฉะนั้นแคนฟู้ดเนี่ยอาหารกระป๋องเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากทำให้ฟรีมากเลยในการที่จะส่งกองทัพนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยการคุมดีบุกจึงเป็นหัวใจที่มันไม่ใช่แค่คุมเรื่องกำไรเท่านั้นแต่เป็นการคุมยุทธปัจจัยการจะชนะการจะแพ้ศึกมันอยู่ที่อาหารนะฮะอังกฤษถึงได้ส่งคนเข้ามาแล้วก็เรียกว่าควบคุมกลไกตลาดการค้าทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งโรงถลุงดีบุกที่นี่เพราะฉะนั้นการที่คุมยุทธปัจจัยเป็นเรื่องสำคัญอันที่สองคุมตลาดเป็นเรื่องสำคัญนะครับโรงถลุงโรงหลอมจึงอยู่ที่ปีนังส่วนที่ภูเก็ตเนี่ยกว่าจะเจรจาต่อรองแล้วเกิดเป็นโรงถลุงได้เนี่ยหลังสงครามมามากแล้ว Great wealth and abundance were generated from the mining operations. And of course, grand mansions of outstanding beauty were admired by the wealthy classes. Ang Mor Lao, which literally means Farang houses or European houses, is a style of architecture presenting itself in the form of mansions all over Phuket and Penang. The principles of European traditional architecture were used in the construction of these stucco buildings that are much stronger and more solid than the traditional Asian wooden houses. But since the owners of these houses are Chinese descendants, these European-style mansions
certainly exhibit Chinese influences in the art and decorations. We see an example of this in Shimprasha House. Chanachon Tantawanit is a fifth-generation descendant of Luang Bangrung Jimpatet, who was the father of Prapitak Shimprasha. Chanachon provides us with a brief background of this Angmor Lao. บ้าน119 ปีที่แล้วนะครับไม่มีไฟฟ้าใช้นะภูเก็ตมีไฟฟ้าใช้อยู่ประมาณแค่ 8-90 ปีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านอะไรก็ตามที่สร้างขึ้นมาก่อนที่เราจะมีไฟฟ้าใช้นะครับเราจะต้องหาวิธีเอาแสงเข้ามาในบ้านให้ได้ใช่ไหมครับก็เลยจุดเด่นของบ้านซึ่งเป็นจุดที่ทุกคนชอบมากแม้กระทั่งคนสมัยนี้นะครับยังชอบจุดนี้มากเราเรียกว่าฉิมแจ้นะครับฉิมแจ้ก็คือช่องแสงนะครับจะเห็นว่ากลางบ้านตรงนี้ก็มี1จุดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงครัวหลังบ้านนะครับเหตุผลทำไมจุดนี้ถึงมีแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะอยู่ห้องนี้กันนะครับส่วนผู้หญิงจะอยู่ที่ครัวกันในสมัยโบราณนะครับเพราะว่าชาวจีนฮกเกี้ยนเนี่ยส่วนใหญ่จะคลุมถุงชนเพราะฉะนั้นผู้หญิงกับผู้ชายจะอยู่รวมกันไม่ค่อยได้โดยเฉพาะผู้หญิงอายุต่ำกว่า15เนี่ยแม้กระทั่งโรงเรียนจะต้องแยกโรงเรียนหญิงโรงเรียนชายนะครับเพราะงั้นสาวๆส่วนใหญ่จะอยู่หลังบ้านนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นถิ่นของเขาผู้ชายก็ไม่ค่อยให้เข้าไปในนั้นนะครับผู้ชายก็จะอยู่ห้องนี้นะครับเป็นหลักทำไมโต๊ะนี้ถึงอยู่ที่นี่เพราะนี่โต๊ะกินข้าวเพราะเวลาสมัยก่อนตอนลองนึกภาพนะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับห้องทานข้าวคือห้องนู้นนะครับถ้าครอบครัวใช้จะใช้กันห้องนู้นแต่ถ้าเป็นแขกที่มาเยือนบ้านเราแล้วมีการทานขนมทานอาหารหรืออะไรก็จะใช้โต๊ะนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยแสงจะดีกว่าการถ่ายเทอากาศก็ดีกว่าเพราะช่วงแรกๆมันไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ Apart from Shimprasha House, there is also Hong Yoke House owned by Pianut Hong Yoke or Tan, who is a third-generation descendant. She takes us around the Angmor Lao that her grandfather, Luang Anupat Phuketgan, built for his eldest son upon his marriage. The house continues to serve different functions to this very day. บ้านหลังนี้ก็ก่อสร้างขึ้นมาประมาณ 2473 นะคะสร้างเสร็จก็ประมาณปีที่เปลี่ยนแปลงการปกครองพอดีนะคะ 2475 นะคะโดยที่ใช้วัสดุต่างๆเนี่ยจาก import ผ่านปีนังเข้ามานะคะแม้กระทั่งพื้นกระเบื้องของบ้านเนี่ยก็เป็นโมเสกที่สั่งจากประเทศอังกฤษผ่านเข้ามาที่ปีนังแล้วก็มาใช้ในภูเก็ตนะคะกระเบื้องหลังคาก็เป็นกระเบื้องที่นำมาจากประเทศฝรั่งเศสซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นกระเบื้องเดิมอยู่เหมือนกัน80 ปีประมาณ90 ปีนะคะค่ะแล้วพวกวัสดุตกแต่งในบ้านบางส่วนก็มันตั้งแต่ยุคสมัยใช่ค่ะแม้กระทั่งเก้าอี้หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ข้างหลังเนี่ยนะคะที่น่าสนใจก็คือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากบริษัทในกรุงเทพนะคะเราก็เข้าใจมาตลอดว่าการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยเราใช้วัสดุต่างๆเนี่ยมาจากผ่านทางปีนังแต่ทำไมเฟอร์นิเจอร์มาจากกรุงเทพสถาปนิกท่านหนึ่งซึ่งศึกษาเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ให้ความกระจ่างว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัท Bangkok House Furnishing เนี่ยเขาไปโฆษณาที่ปีนังถึงบริษัทของเขาเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์จริงๆแล้วเนี่ยเราได้ว่าจ้างบริษัท Bangkok House Furnishing เนี่ยผ่านทางปีนังนะคะไม่ได้ผ่านทางกรุงเทพเลย Here we call it Panang Mansion. It was owned by a rich Chinese tin miner, Mr. Chang King-kui. He came from southern China, but finally he also came to Malaysia, become very rich. And then you can see his home. His children has become the Peranakan Bayaya.
As mentioned previously, Ang Mor Lao mansions don't only feature in Phuket, but they are also in Penang. This Paranagon mansion can be considered one of the most complete Ang Mor Lao in the entire world. We see the important functions in the house, such as passageways for the streaming of light and the quarters where the daughters resided. These functions are not so different from the Shinprasha house as explained to us by Chanachon. The items and rooms in this Paranagon mansion bear many interesting points of comparison with other places in Phuket. Further in-depth exploration will lead us to even more insightful observations relating to the interconnection between these two sister islands of the Andaman.